amal, na insha Allah, na pagimbagian on o Allahu Ta'ala a giyangkoto a miyaaloy o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Manga loks ami, manga pagari ami, giyangkaya miyaadn a kandori na aya pangnin tano ko Allah na misampay sa giyangkoto a pagari tano so balas iyan. A miyapd aya ko manga amal a pkisampay ko mait. Ka langon a amal a mapiya a di mapagamal o mbibiyag na asar ka kaniyatan a kandowaan a ya Allah na sampayn ka so balas aya sa giyangkoto a miyatay na pkisampay ron. Di oto pagipndilonganan o Allah na isampay ron o Allah. Kita taman sa giyangkoto a kabatiya sa Qur'an. Lagid o ba magiyangkaya kiyabatiya sa Qur'an i Al-Ustadh Bayan, na so balas iyan a mapiya na makaoma sa giyangkoto a pagari tano. Amin. Miyaaloy sa giyangkaya kitab a miyapanotol o Imam Al-Baihaqi a giyangkaya totol na mipantag sa giyangkoto a bai a awliya a mindod sa limo o Allah. Sa giyangkoto a kiyapatay a giyangkoto a bai, fara'atha fil manami imra'atun ta'rifuha, na adn a ginawai niyan a bai mambo, na pithataginp iyan a giyangkoto a ginawai niyan a bai a mindod sa limo o Allah. Aya oto a btad a kiyailay niyan on, fa idha indaha tahta as-sariri aniyatun min nurin mughattah. Na miyailay niyan a giyangkoto a ginawai niyan a bai a mindod sa limo o Allah a sii moontod sa giyangkoto a kantir a miyakapipiya i bontal a kantir a mapapnopno a manga pamamatada sa manga pangnngkn a poon sa sindaw. Na da makatigr a giyangkoto a bai a ginawai niyan a pithataginp on. Fasa'alatha, na kiyaisaan iyan. Sa aya miniisa iyan on na hay tig iyan, o manga sii ko basa o manga Mranaw, hay pangoya. O, kagiya tig o manga basa o manga bai. Hay pangoya, ma hadhihil aw'iya? Antonaa tig iyan a giyangkaya dadama na ka miyakadakdakl a manga pamamatada sa manga pangnngkn? Kagiya tig iyan, balas o Allah. Oway. Na somimbag a giyangkoto a bai a miyawafat, a tig iyan a fiha hadiyah. Tig iyan a mapapadalm sa giyangkaya pkhailay ngka a manga shay na pamamagayan a minitalingoma rakn. Oway. Ahdaha ilayya abu awladi al-bariha. Manga pamamagayan iyan, tig iyan, a di akn ikanggonaan a sii, tig iyan, makapopoon ko karoma ko a ama o manga wata akn a inipakawit iyan rakn a tig iyan kagiya. Na miyamamsa a giyangkoto a bai. Oway. Falamma istayqadhat, na miyakanaw. Na sii ko kiyapakanaw niyan, na pimbabanog a giyangkoto a bai so mistir a giyangkoto a miyawafat. Na kagiya ko matoon iyan a giyangkoto a dato a karoma a giyangkoto a miyawafat, na piyanotol iyan on a giyangkoto a kiyailay niyan ki misis iyan a pakadadarpaan o Allahu Ta'ala ko mapiya i bontal a kantir na mapapno a manga pamamataday sa manga pangnngkn a giyoto na pamamagayan a poon ki karoma niyan. Na tig a giyangkoto a bai a tonaa, tig iyan, i okit a kinisampay ron a giyangkoto a manga pamamagayan ka. Aloy angka rakn a tig iyan. Na somimbag a giyangkoto a mistir iyan. Na tig iyan a qara'tul barihata shay'an minal Qur'an wa ahdaytuha ilayha. Tig iyan a miyaolaola oto. Na kagiya tig iyan a biyatiya akn sa Qur'an a giyangkoto a karoma ko a biniyat akn a so balas iyan a miyaoma on. Na giyoto sa tig iyan a pkhioma on, na katii a pithataginp a tig iyan a pkhioma ko sa giyangkoto a karoma ko so balas ko kapmatiya akn on sa paraman o Allah. Na giyanan i mala a di tano ipndarai on a giyangkaya kapmatiya tano sa paraman o Allah ko miyangawafat rktano. Isa sa pnotol tano sa giyangkaya kalilimod na giya so manga totolan sii ko aya maana niyan na manga bai ko kapakatalingoma iran sa alongan a qiyamah. Ka para giya mambo i di tano di kapangoyati ko manga babay rktano. Ay sa imanto a mala a awid a akal sa giyangkaya masa a matgas i manga poso na so kadaklan ko manga bai. Tonaa i sabap? Na da a gii di miyaropa kiran ko lagid a manga kalalimod. Na da a gii di khneg iran a wasiyat a mipantag ko kargn o kapatay. Da a gii di khneg iran a wasiyat a mipantag ko kargn ko kaolaola ko koba. Nago so mipantag ko kargn a kaolaola ko alongan a qiyamah. Na giyoto i sabap a katatgas o manga poso o kadaklan kiran. Na giyangkaya pamakinegn tano a giyangkaya manga totolan ko manga bai, para pkisampay tano kiran a kalkan siran na makapagamal siran. Ka di tano a di matatak sa manga omor tano. So kapphakatalingoma o paniyakit na lagid o kapphakatalingoma o kapatay a pankaw. Atay pangantakan on a di dn kasakit. Lomasa ngka na ba nga matatanged a giyangkoto a oras na giyoto i kaplomasa rka. Somakit a olo ngka na ba ngka matatanged a giyangkoto a oras a kiyasakit a olo ngka na giyoto i oras a kapakaoma niyan rka. Di tano katawan a kapakatalingoma o paniyakit na lagid mambo anan o kapatay a pankaw. Na aya margen on na phoon ta matay a korang so amal ta sii ko Allah. Madakel a mitatagak ta a manga sunnah o Nabi. Na margen i ba nan manggolawla a mabakakata o malakul maut a di ta makaririparad. Na giya pinothol tano aya ko manga babay tano, manga karoma tano a giyangkaya totol, a giya so manga bontal ko manga kasiksaan a khaolawla sa alongan a qiyamah a kisogat ko sabaad ko manga bai. Miyaaloy o Ali radiyallahu anhu a tig iyan, "Dakhaltu ala Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ana wa Fatima." Miyakaisa, tig iyan, a gawii, a tig o Ali, giyoto so tngd mi san ko Nabi, miyakamongon. Na miyakaisa, tig iyan, a gawii na miyakasold kami ko Nabi, a pd akn, a tig iyan, so karoma akn a so Fatima a wata iyan. Fawajadnahu yabki buka'an shadidan. Na ino a tig iyan a miyaoma ami so Nabi a pnggoraok sa mala a kagoraok. Mala na mala a kapkharoro a giyangkoto a lo iyan a phoon ko manga mata niyan. Faqultu lahu, na aya tig iyan a miyatharo ako ko Nabi, "Ya Rasulullah, hay," tig iyan, "sogo o Allah. So, tig iyan, so ina akn ago so ama akn a karawan akn manggan para bo ko aya maana niyan a di pinsar ka, ya Rasulullah." "Malladhi abkaka?" Na panotholan ka rakn, ya Rasulullah, antonaa, tig iyan, i sabap a pigoraok ka? Qal, na somimbag so Nabi, "Ya Ali, hay," tig iyan, "Ali, laylata usriya bi ila sama." Sii, tig iyan, ko masa a kiyapakami'raj akn sii sa langit. "Ra'aytu nisa'an min ummati." Na miyailay akn, a tig iyan, a giyangkoto a manga bai ko kaolawla iran. Mala a giyangkoto a future a kaolawla a giyangkoto a manga bai. Ba pn aya da miyakanaraka, aya da miyakanaraka. So future a kaolawla o manga bai sii ko kanarakan na kinilang dn o Allahu Ta'ala ko Rasulullah sii ko masa a kiyapakasong iyan sa langit. Na kinilang rakn, a tig iyan, o Allah a giyangkoto a future a kaolawla o manga bai ko alongan a qiyamah ko kanarakaan iran. Yu'adhdhabna bi anwa'il 'adhab. A siksaan siran, a tig o Allahu Ta'ala, ko mbarangbarang a manga kasiksaan. Fabakaytu mimma ra'aytu min shiddati 'adhabihinna. Na giyanan, a tig o Nabi, i minigoraok akn a giyangkoto a kiyarata a ginawa akn ko kakhasakiti sa giyangkoto a manga bai. Ra'aytu imra'atan mu'allaqatan bi sha'riha yaghli dimaghuha. Adn, a tig o Nabi, a miyailay akn a bai a aya future iyan na mbitay, mbitinen. Mbitinen sa giyangkoto a aya maana niyan na darpa a kanarakaan. A aya bibitinen na giyangkoto a bok iyan, a mala na matatambitin a nggolalan ko bok iyan. Yaghli dimaghuha, na pndidi, a tig o Nabi, so otk iyan. Allahu Akbar. Pndidi so otk a giyangkoto a bai. Wa ra'aytu imra'atan mu'allaqatan bi lisaniha. Na adn pn, a tig o Nabi, a miyailay akn a bai a aya future iyan na mbitinen, na aya okit a kambitina on na giyangkoto a dila iyan. Giyangkoto a paganay na so bok iyan. Na so ikadowa a miyailay o Nabi na bai a aya future iyan na aya mbitin na giyangkoto a tina on, a tig o Nabi, na giyangkoto a tiyonag a tombaga na pmbobosn sa giyangkoto a bakrng iyan. Pmbobosn sa giyangkoto a bakrng iyan, ka makanggaganga sa giyangkoto a kabibitina on, a aya ibibitin on na giyangkoto a dila iyan. Wa ra'aytu imra'atan qad shuddat rijlaha ila thadyayha wa yadaha ila nasiyatiha. Na adn pn, a tig o Nabi, a miyailay akn a bai, ikatlo oto a bai a miyailay o Rasulullah. A aya future iyan na shuddat rijlaha ila thadyayha. Giyangkoto a mbala a skin iyan na pakapagigtaan ago giyangkoto a rarb iyan. Tabiya ba a sangkit on a giyangkoto a soso o bai na pakapagigtaan ago giyangkoto a skin iyan, a tig o Nabi. Oway. Wa yadaha ila nasiyatiha. Na giyangkoto a mbala a lima niyan, a tig o Nabi, na ipagikt sa giyangkoto a ombonobonan iyan. Wa qad sullitat alayha al-hayyat wal-aqarib. Na sa giyangkoto, a tig o Nabi, a masa a giyoto i maolaola a giyangkoto a bai na di pamagarobangaan a giyangkoto a manga nipay nago giyangkoto a manga orang ko naraka. Oway. Wa ra'aytu imra'atan mu'allaqatan bi thadyayha. Na adn pn, a tig o Nabi, a miyailay akn a babay a aya kabibitina on na aya dn a bibitin na giyangkoto a rarb iyan, mbala a rarb iyan. Na giyoto i okit a kabibitayaw. Sa manoto na tlo a bontal o bai ko kambitinaw ko alongan a qiyamah. Paganay ron na giyangkoto a bok iyan, na giyoto i bibitero. Ikadowa na giyangkoto a dila iyan. Ikatlo a miyaaloy o Nabi sa giyangkai a hadith, na bai a aya dn a mbitay na giyangkoto a rarb iyan. Na alang-alang. Oway. Wa ra'aytu imra'atan ra'suha ra'su khinzirin wa badanuha badanu himarin. Na adn pn a tig o Nabi a mailay akn a bai a aya future iyan o kagasiksa on ko naraka na salinen o Allahu Ta'ala so olo niyan, kapakapngolon o Allahu Ta'ala sa olo a baboy, na aya badan iyan na sambian o Allahu Ta'ala sa badan a kimar. Lawas a kimar, donkey. Alayha alfu alfi lawnin minal adhab. Na itompar kon o Allahu Ta'ala a giyangkoto a pipira nggibo a pisosonan iyan a manga kasiksaan a tig o Nabi. A pipira nggibo pn a miyaaloy o Nabi. Na ba matag pira polo, di na pira timan, a pipira nggibo a tig o Nabi a kadakl a pitiglasiyan iyan a kasiksaan a itompar sa giyangkoto a lagid o bai. Wa ra'aytu imra'atan ala suratil kalb. Na adn pn a tig o Nabi a miyailay ko a bai a aya future iyan o kagasiksa on na pakapngontal o Allahu Ta'ala sa bontal a aso. Adi mato a dato ka manga bai a miyakapasapasa i kabasa sa aso. Idi aso aya. Adi niyan bs katawan a giyoto i aya skaniyan i makapngontal sa bontal a aso sa alongan a qiyamah. Oway. Wan naru tadkhulu min fiha wa takhruju min duburiha. A aya tig o Nabi a kapsiksa on sa giyangkoto a kapakambontal iyan sa bontal a aso, na giyangkoto a apoy ko naraka na psold ko badan iyan a sii pgokit sa giyangkoto a ngari iyan, na sii plambas sa giyangkoto a piyamalongan iyan. A kasakit iyan, kalipos iyan. Faqala, wal malaikatu yadribuna ra'saha bimaqami'a min nar. Na aya mambo tig iyan a ikikidiyo na giyangkoto a manga malaikat na di iran di mbasalaan a olo niyan sa basal a poon ko apoy ko naraka Jahannam. Ito mangka so bai a amay ka giyoto i olo niyan. Faqamat Fatima az-Zahra. Na da makatindg so wata o Nabi, so Fatima na miyakatindg. Na miyakagiraw ko ama iyan, "Ya habibi wa qurrata aini," hay tig iyan, kababayaan akn a ama akn. So Fatima na isa na ipagilano iyan ko ama iyan a Rasulullah na habibi. Hay kababayaan akn. Imanto na da giya mato a wata a ba aya kasosoyot iyan ki ama iyan, hay kababayaan akn, habibi, da. Sabap sa aya na kadaklan ko manga wata imanto na bato lagid a poso iyan. Ha? Ptoon iyan so loks iyan, talowan iyan so loks iyan na pakatatarsik iyan a ngaran o loks iyan. Na di kinagapakay. Wata anan. Aya maana niyan ka di kti na ko maamorka o Allah. Ada tiyan sa loks iyan. Sa giyangkoto a kiyagiraw o Fatima, "Ya habibi, hay tig iyan a makolay a kababayaan akn. Wa qurrata aini, na go dnggaw o pangilaylayan akn." Aya maana na oman akn sa kamailay na kababayaan. Kapiyapiya a ginawa akn, hay a makolay. Oway. Ma kana a'malu haula hatta waqa'a alayhinna al-adhab. Ipagiza akn a tig iyan a makolay o antonaa i manga kadostaan a giyangkai a miyangaaloy ngka a manga bai a giyoto i kiyasabapan sa kinitomparak kiran a giyangkoto a manga kasiksaan a miyangaaloy ngka, tig iyan, hay a makolay. Faqala sallallahu alaihi wasallam, na somimbag so Nabi. Sa maana na pagaloyin o Nabi so manga kasiksaan a giyangkoto a manga bai a giyoto i kiyasabapan sa kapanganaraka iran. Na tandangan tano sa mapiya a pamamakin'gan para mitergib tano ko manga babay tano. Tig o Nabi, "Ya bunayya," hay tig iyan i karitang ko. Hay tig iyan wata ko lay, "Ammal mu'allaqatu bi sha'riha, fa innaha kanat la tughatti sha'raha minar rijal." Giyangkoto a tig iyan a miyaaloy akn a bai a bibitin na aya okit a kabibitin on na giyangkoto a bok iyan, na aya iikat ko poro, na aya tig o Nabi a kadosaan a giyangkoto a lagid oto a bai. Na bai oto a di niyan smpngan a giyangkoto a bok iyan ka irorobay niyan ko manga mama a kna ba niyan mahram. Tonaa i kadosaan iyan? Bai a irorobay niyan a giyangkoto a bok iyan ko manga dato a kna ba niyan mahram. Na kailangan a kasabotan o bai o antonaa i manga dato a mahram iyan. A apiya pkhasawaan on so bok iyan sa giyangkoto a manga dato a manga mahram iyan, na ibebegay ron oto o Allahu Ta'ala a lawd a palawd a dosa niyan. Na aya kakhadosa o bai na ba giyangkoto a bok iyan na pphakailayn iyan ko manga mama a kna ba niyan mahram. Na insha Allah na adn bo oras a pkhaosay tano a giyangkanan a manga mahram o bai, ago so kna ba niyan manga mahram. Wa ammal mu'allaqatu bilisaniha. Na giyangkoto pman a tig o Nabi a bai a aya okit a kabibitiyarai on na nggolalan ko dila iyan. Bibitiyarai sa poro, na aya ikat ko poro na giyangkoto a dila iyan. Na malangalang a lawas iyan. Fa innaha kanat tu'dhi zawjaha. Na aya man oto a tig o Nabi a kadosaan o lagid oto a bai na kiyapantagan a kapatay a aya dosa niyan na riringasaan iyan so mister iyan. Tu'dhi zawjaha, riringasaan iyan si karoma niyan. Ona so pd a ipthoron o manga loks tano. O lagid oto a bai, ona ipthoron. Ramoding. Oway, raramoding iyan a giyangkoto a karoma niyan. Na giyoto sii ko olaola niyan sa alongan a qiyamah. Poon kapantagi